Kabarani rohanta pwede tulu opat sada. Pwede tulu opat sada rak jong kita sulit. Jadi saya bana makan dia kata. Ya
dito kuto gumaita Tuhan Tuhan napakton. Amin. Asa Marsia Holongan Pahot maholong dohot sakap nasidana uli Nagabeot tolan Jala raut-raut niasa dan nasida di dolong Suk-sukon mapasu-pasun tu nasida Bahen manasida tama jala bahila Asa boy gabe sikidani Diha papalar niha dirion Marite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami Debata nama ngolu dalam marwa sorapon Di bagasana sadang doto di porbadia Saat rodi salelen ni lelena Pajaham siang buku pangkawan Dimulana ditompa di tatama langit do tanoon Do
dum dito pada batalangi dohot tanaon suacuana nangat kadorbia magkuling musea madebatani nama atong tapotok pamazolma tumirurupatta tudos tu pangalahota asa dirajai tiket kana dilau dohot pidong akkana martong atau halangit dohot akkadurbia ro disedok tanaon nang sude gulok-gulok akkana majirir di atas ni tanaon jadi di tempat batana jolma tumiru rupana timurona debata lama noppa ibana bawa dohot boru-boru nasida di toppa di pasu-pasu debatama nasida nina debatama tu nasida marpino pare mahamu asa sopar hamu gohi hamu masadok tanaon jala patuduk hamu jala razai hamu deke akkana di laut dohot pidong akkana martong atong langit rodi sude binatang akkana majirir di atas ni tanaon dumi nina debatama buti mai nunga huleon tuhamu nasa suacuana namar perbuihun boni disedok tanaon rodi sude hau akkana marperbuih siswano bahen panganonmu namai alai yang butuh sude akkana binatang ni tanaon dohot kapidong na martong atong langit rodi sude na majirir di atas ni tanaon akan namarho sa di bagasa bulungnya kesucuan huleon bahenon panganonna gabi majari masomani dungi ditilik debatama sude na tinoppanai jadi dung malinggan situtu somoni mahagani Tuhan mau ya Tuhan debata debata dan jadi sirangoni jona Tuhani madongani kamu. Barita na uli ni Yesus Kristus siang nabadia Mateus. Di sadatiki Roma agga Parise mengunjungi Yesus nikna beha najari sirakono ni bawa jorman asal adong alana aladina mama almusi nasida dan dung dijaha hamu boa siang mulan na itu ditopa panopai nasida bawa dohot borbor ay didok di bahari tadi kono ni bawa do amana dokot ina lao patupahon tirina tudongan saripe gabe saradagi donasida nadua asa dada dua benasida tung sadadaki onpe nang pinadomu ni debata dan jadi siramoni jol Semelima hadani Tuhan. Puji-puji Yesus Kristus. Haba kadaman dainan, kamu sudah kadongan na inaholongan di bagasan las loka. Lumubidihang pengantin na dua. Aba dorotiti na marlas loka. Semudia merasa ang mutuan aba dorotiti. Semudia lepasan mutuan. Semudia apa? Bahagia dengan si aba. Titi bahagia. Jadi dohot apa
Darulah kita sudah ngapun di bakat dorong di tahu. Tok bahagia marwah roh. Dalam marwah roh mana bakat. Sentona haguku narikan roh. Marhite roha siso agatuna na apehun tubi na pebor totonglo taula siang turja ulun biru taulan agatuna na ape na pebora dan maruku si banta alin las di roha ilau taulan agatokuna ni si banta 24 jam sadari iso menahura. Ale balik sama akadang. Mulu di bagasan roh ana sodan. Ana giling na taulan. Si banta saya doa. Sedang gawe soang sapuna. Ala dong ruha natus. Ani bolo anu ruha na laut sina songon dia tok takulah. Gabe tarului akadana songon dia. Asa dingka dinai. Ani maliate di ham apa dohut. Awala dumenka dia. Di bagasan laki rohamuna. Rohamu tu bagas doroni debata. Debata nang maju dalam memilih kamu lagi. Jala debata lo naik pasar kamu lagi. Marhite sakram padona saya. Kamu sudah kadungan nahina holongan sonari masuk mahita di ulang pahoton pardongan sari. Dipanggil hormat asa orang tua di pengantin jonjong di joloni bangku rumah. Jala dihamu abad 5 juta roti handika simanungkali ada orang sohos dope hamu di pardongan sari jumolo mahamu mangido tangian sian natoran. Jala warahul kami asal tujono akan ditigani nam ditentu. Jala doncong mahamu amang dukina di siang dohot kabirang mengenai pardongan sekalian. Radi dohamu tama dohamu syukuronan. Radi dohamu gabis tidang di ulang pardongan saripel mau dia hamu abasi manjuta dohot hamu titi handika jadi
Ini hal-hal yang sakral ya. Saya minta supaya jangan lalu-lalang. Saya ulang. Hamu aba simanjuta. Dot hamu titi handika simanukali. Nunga rohamu tu bagas joro di debata. Alamar saka pelau pahoton pardongan saribel mudu. Ya dopani mali jalan sinaksio ni sude ruas. Kristu tu nama masu-masu put pahoton pardongan saribel muna. Asa toktong hot hamu masyaholong. Jala boi mangulahon tohonan muna. Songon salak ama dohot i. Alani saunari hupangido asa hati dakon hamu sakat dot ia sirohamu marhite na mangalusi sukun-sukun inang hamu abang simajuta dot hamu titi handika simanukali nunga tutus yang rohan na ia dalabulus hamu lau pajakon pardongan saripel munaon Rade dohamu toktong masyaholonga jala masih pasangapan salelen hamu manggolu rade dohamu di bagasan holong natu majakon akadak dana nanaing bahasa uni debata tuhamu jala gabe amadot inana daulat amulau manugunugu na kita au partupatik ni Kristus do turia katolik nabadiai sonari masih jalangan mahamu lau satidakon hamuma padang pardongan saribel muna nabadiai dijoloni debata dijoloni keluarga dijoloni sude napumu disau Au apa si majutak majakon ho si handika si malungkali gabe dongan saripetku merbadan doahu naik konrab doto ditiki persembian nang hasusaan ditiki ias niroha nang asak niroha aholong aku jala pasang apok kudoho salilingau mangol Au si handika si malungkali majakon ho abas majutak garenga saripetku Maktaran doa na ikon ho at dohot ho Nitiki ng pasusaan Nitikilas niroha ng asak niroha Kakulungan kujala pasungan Dohot sa lilinaw manunod Saya dipato gude bata mapadan naung nyati dakon muna di joloni huria jala saya dilehon mapasu na tuamuna dua naung pinadomu di debata dan jadi sirangan di jolong asa sidangkan di aliran ape di Pulau Batu nasu tu pasira sahot mato di jauh tapu di matuhan mau lihat tema di debata Sonari tapangido mapasu siang debata tubuku nabadia akah deposi ulos dohot borason martang yang mahita ale debata mual ni habadia kupangido hami pasu mabuku nabadia silang rosario ulos dot borason nanaing pasatonami kuri penai baru sayang giat mahatami gabe sulu di nagola jala pukot di nalanti sayang giat masilang paingoton nasida di holong jala anggiat marosa diok
gabedalan ni nasida lao martangia manuman hapor siang ni Maria nabadia suan semuni uloso asa gabe si palas pardaki dot partodia mamida gajang ni umur doha torok ni pinopa semonima nang boras pirmatodia asa pirto ni nasida jangan lelek pangulu sahatu na saut matiwa marite Kristus Tuhan nami. Amin. Jaloma buku nabadia silang dohot ros sarion nagwe bohal hangolon di hamna. Jaloma ulos oras nang tar pasu asa firma poki bahol pa salongan firma tu dimu jala toktong mahamu masya holongan horas saksi dipanggil hormat asa mula riban. Kamu ale akadongan na hinaholongan nunga digoi di parbadia debata holong ni si abasi manduta dohot titi handika si manungkali alalihut marningo tinadenggan dohot holong na sumurung nang dinalo nasida tapasa maaka tanyata tuamata debata. Rapdon Magita sayang dia lah siapa semajuta tahun kici semalukadi namun tidak sadar pada masa dia menabadiau toktung ian di bagasan hari pasor dong las ngeroha di peruluan siganok hari Ramahita mangido harorona toktong mengiring penai baru asa tupi pada nang pinudun naga Ramahita mangido basa-basa hormat ginasida akka anak do na tahu pala suruh nasida dohot akka pahupu na naik pasonak pun nasida di pikiruna Ramahita mangido katodong dohot ade-ade nasida sayang giat mana nasida salukna sada di bagasan pengungkumi itu Kristus lahon tohonan nasida Ramahita mangido
berdoa. Di bagasan serepi roha martania mahita asa di pasal Tuhan pasu-pasuna tuna posona nang marpada di bagasan Kristus jalan namun diot marhite janji nabadia mar di bagasan ulang kepasu Tuhan. Martan yang mati. Ale debata mari te waso nunga dito paho nasa na adong sian naso adong kian dung diaturon ho hasinganon sian mulan jale dito paho jolma tumiru rupa di pasat hodo tu bawai sahalak boru-boru nagabe pangurupi bahan dongan naso hasiran dan dua benasida alai nunga gabe sadadagi jadi ajaran hodo ia nang pinadon dan boibe sirang ale debata nunga di parbade ho haraut-raut di pardongan sariteo mari te hahomion na mar mulia. Asa di bagasan janji pardongan saripea patar masakrame ni Kristus dot mulia. Ale debata di bagasan goa marsada mabawa dot boru-boru gabe hatopa na sumurung ni hajal mau ima rumah tangga mari te pasu-pasu Oma pasu-pasu na so sinegaan ni dosa siantean. Jalan ka bahono ni ayat nasuma. Tatap maakan na poso. Nang patuguhan padan pardongan saripeon. Toktong do nasida makirim di asi ng panguntian. Usihan ma parubue ni todi porobadian. Asa toktong hot holong ni roha ni nasida.
di padang pardongan sawit ya. Alani holong munamian di rohak nasida. Gohe mana posom. Titian dikasih manukali imah niolia. Dot holong ni rohanan dan asa angkiat ma imana toktong mangihuton tiruani angka boru-boru nabadia. Puji-puji nasida di edehun di buku nabadia. Sa angkiat ma rohani pangulia. Tariho tu parsodu. Jadi jakon imana gabe donganan na dosongon diri. Saya anggiat ma di dongan iman. Mari hapatunon jala toktong makolongisa. Songon holongi Kristus sadiri na makolongi turian. Alani hupangido tuho hale Tuhan. Saya anggiat ma akan naposom. Toktong mian di bagasan haporosel. Jala gabi si pangoloi pasti. Saya anggiat manasida na dua naung gabe sadarife. Gabe halak na boy si tirua. Alani inauli do tina dengga ni ngulu nasida. Saya anggiat ma nasida naung pinahot ni barita nauli. Gabe tidang ni Kristus diadopan di dolma. Saya anggiat manasida hatop mengabing-abing. Gabe na tua-tua na tau si tiruan ala ni habud siwa. Satu namar pahopo marnini marnono. Atong saya angkiat magajang umuni nasida. Jaladung ditiki namuse. Bongo tu parngoluan ni halak ni akahalak nabadi. Di bagasan harajam banular kijang. Marite Kristus Tuhan Nabi. Amin. Damai Tuhani mandongani hamu toktong. Kamu sudah kadongan ya holongan sunai katul nomad ulang nabadiaon mahite marede jala tapa saat Di Bangunur. Amin.
masaya situluro rohani sadario nung amar pada kami dua na ikon marsiha holong lang salirin kami mangolu urubi mahami di tangyangmu asa gabi ripin abadia jalan dading dan ripin abi. Santa Maria Tanyang Mahani asa manok panghaholongan ini dipitilas ni roha doot asak ni roha dingolin tumatanggang amin. Sayang dia matolak jala margogohan sajak ang rumah tangga na rumah jala na masjid. Alin Maria Parwala Tanyang pemahani anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Tagi di Maria nagok kasih di dongani Tuhan idoho. Korona bina supasusian akka buru-buru jalan bina supasudo berbeni bertianmu Yesus. Oh Maria Maria yang dibata tanyang pemahani berdosa mari bertiga mengenami amin. Tagi di Maria nagok kasih di dongani Tuhan idoho. Korona bina supasusian akka buru-buru jalan bina supasudo berbeni bertianmu Yesus. Oh Maria Maria yang dibata tanyang pemahani berdosa mari bertiga mengenami amin. Tagi di Maria nagok kasih di dongani Tuhan idoho. Pada na pinasupasuyan at kaburu-buru, dala pinasupasudo berbeni bertianmu Yesus. Oh Maria Maria yang dibata tanyang pemahani berdosa mari bertiga mengenami amin. Pwede unong pituha. Ave
Salam damai, salam sejahtera ma. Kaulah ya deh. Horas. Salam damai, salam sejahtera ma di kita salutna. Perdulu huruf kami mau liate tuangan pastor dohot pengurus gereja Katolik Huta Bulu disiala pelayanan pemberkatan nikah ni anak nami dohot barongan nami amam lo sudah pengurus gereja duhi pulan non kita siap bagas joro nabadio asara udur mah hitan don tutongan yalaman nami imangaton ida nalas dohot juhut nama saudara dohot minum maik tio disialah radio nirohamuna amang pastor dohot pengurus gereja Katolik Huta Bulu sian hami hasuton berkok kami matsai godang mauliate sok songoni manang dihamu hula nami boru nami raja di dongat tubuh nami Tuksipul hita non siap bagas joro na badiaon raudur mahita tutongannya alaman nami lahu mangaton idah nalas dohot juhud nama saudara las anod doa mangpa sahatun nami ima adat nagok tu hula-hula nami manugalik nasian huta sidala lagi disiala haroro dohot disiala gokon dohot haroro muna na mangului gokon dohot jauh-jauh nami sian hami suhut paranak berokok kami mauliate songonima gokon dohot jauh-jauh nami dihamu saluhutna raja di dongat tubuh nami boru nami pariban ale-ale terlumuhi madi hula-hula nami saluhutna sian hami paiduan ni hasuhuton pro kami godang mauliate sino po di mahami amang Pertulu sehali pada kuliah tema itu apa pada ngebasai siapa asih doa tolong kerohana bodi lihat bihita dia di sadarion arena tiur berhita mah tu pertulu sehali tamarohan pada kuliah itu halak amang pastor dohot saluhna pengurus gereja Katolik nadom di Huta Bulu na pertulu sehali ala di radio di rohamuna amang ima di nama jalo pasu-pasu perbogason boru nami do hela nami mulia tema di pasahat Hami siang bonani hasuhuton marka manuk kalik perjolo tuhamuna saluhuna amang pastor do saluhuna pengurus gereja tarlumobi di hita saluhuna namar dongat tubu suak sauni nang saluhuna boru nami bere nami babere nami tarlumobi di hamuna hula-hula nami sialanung sipul ima di pamasu-masuon ni boru nami do hela nami muliati matutu taruk tomat nomor 2 di bata di las merohata di bargasan partikiano marhidema duksi pulita mulak siap bagas coron itu tahun raudur mah kita tutongan di bagas ni amang boru nami ima dina mangaton idah las dohot ju nama saudara dohot ayat si dio ima nabi narade ni bonani hasuhuton markasi majuta las disima hami hita saluhuna macalo arat nagok siang markasi majuta hopar tu baradaton ni halak batak narong di luar portidon marhitai di harareon ni rohamuna saluhuna nama kaholo ni hami raudur mah kita tutongan di bagas ni raja memang boru nami markasi majuta sinopoti mahami siang bonani hasuhuton marka manuk kalik mauliate